nonda Vata ki City Veni Raturala and Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kochi kenda Vatamai. Sambula pinagada turanga kay namarama nimbula pinagana kanda na sasema tikumai wasibiana sana tinika ba mai viti pinagawalebu na nomuni Duavata tikumai kay na Radio Bulan Duavata San Francisco Kauti Keda Vata mai na mataka indai sebitongo na tinikandu na 5 miniti sa tikabun nonda ngauna ni ivetokani na nonda ngauna ni vesamati en kamburaki na singalebu indai pinagawalebu na ngauna Santa Rosa sa sebitongo na ba en vana miniti ka dabang bautan ni ngesinga binaka indai kaya kini sa dila to kana singa na korturanga mai suba do mga to kana raki hindi nga nimbulat ko na to kalaw deba tarang ngole po nitukutuk ni raki na tini karuan ni oti na itukutuk na non daban wana itukutuk ni gito itukutuk na besa ibura lebo tiko na italano ni beitarong yung baleti rana lubenda kalasiwalu era sabe itarong itiko na madongo so sana bakadabar ni kuah na non ra veterong inda bukan ini benakatiko beira na lubenda mai biti na non rasa sanga kinabuli tordake kena veterong er sanga rabati kon Fiji HTA examination na madawango
ta kena I dava tiko na madongo na singa nikua ta boga vina ka tio kina ni bula vina kana kanda na ngarabi en bola uni taka so na be pale ni bola na pale ni bula tiko ni ngarabi ni tama daga ni obisa na en rabi ni lawa mata I walu ni nonda banua ke kemuni na kanda na tiko nga mai na koro ni sema tiko mai kina ni bula vina na sana tini ka ba ni bula vina mai ni seladi ke Australia en awasa Pasifika bula vina ka mena tukuka torika ni bula vina na kanda ni sema tali tukunga mai na bianu anu tali so Micronesia Niue mai Tonga Samoa kara sa sema tiko mai en radio Bula Duavata non tanga unango en nonta Vata en singele buenda indai vina wele buna sema tiko mai Alaska ni bula vina tiko sarane na bono bayawa na boli kuni burabura sa tiko butiko ngo merzambe na bula imbata sarbe bia oti tiko ni na non dai wasini burabura na deba ni Pasifika sa toki kina boliku nan raki imbata na non da burabura kanda boga bina ka tio kina sala ni atandi kawa ni andra ni bula binaka na bengarabi na bale ni bula na marama sistana nasi kemuni na kanda na turanga kina marama na bengarabi kemuni na bikai koto ni bau ni taipu mate ni kuana singa ni bula tamarau taga na singa lutule buenda indai mai viti na kabiti ko ni singa bukelulu Santa Rosa en non da tiko ni bengarabi en radio Bula Duavata San Francisco e Kauti Keda Vata mai.
Bula salani atan di kawa. Bina boleh buna namuni sama tiko mai bina talanga boleh buna sar bunga rasa ngasutini waka itu mai saya bukan ini bina kaya sar tiko kanda sama tiko enda be bonu eso ni bengarabi bola uni daga na be bola ni bola salani atan di kawa bina boleh buna bina numi be irana turanga kena maramanasi enda be bola ni bula na nonda bula bina kalen dua solebu ni bula bina na kanda Hazel ngau na bo. Bula bina matakal. Bula bina kabna boleh bina sematiko mai. O met savea sema saratiko ningo namba Tirilangi District School mai sekaka. Mai Maduata ni bula bina ka mi bula sia. Met savea ke aran e kaloni biti. Mi usang bula re bina numi boli iko mai Auckalandi, mai New Zealandia, kalau ngata na bengarabi na singa ni kuwa, ata sema tiko ya ningo ngau na mai biti singa isibito ko na tini kandua na miniti, to so tiko nonda bebo amarauta kia na nonda Vata in radio, Bula Duavata, San Francisco, e Kauti Keda Vata mai ni an rani Bula Vinaka. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi, o ia ke tuna kenda tō kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tō na senga tiko ni nreiva, se senga ni waka motoka, kandau dren na tutu beto seki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nung ni boli-boli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Biturua Diwawalu Franklin Boulevard,
Sacramento, California. Number di telefoni V121 ono Saivarua. Erto ngarap talangan ni kanalay wang sumburi ni nanomu yaya. May nanonor to stoa kina nomu mati ni katumba. Dendram beka nangwala ni kibalilo tero buku ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Kuo ni lenga sinui gawa. Nana magi mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu benua. Rongo vina bima manione na kabini buku lulu be kemundo e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu be kemundo e viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. Me volia back in donongu life insurance policy? Nakakil na ito tayo katin kabito ni Agostita na 2022 o sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami nga ya kinamaga nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarang amay. So ang kaliwara ka talaga tundawala. Kuwertong ko. O sarang ko dengo pamibinaksa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga. Bula vinaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu dua, tolu walu lima. E na muna ngau na nalewa ni nondo soso enda sa senga sarangan nikla na dapat menda baka talau taka buka singi lewu taka siapa kaya kapitang ne kakuni lo malenga sa tiukin dono menua e rauni buka tingu ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na be matanggali kaka na itibgina me baka na karikua waraisi na logo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kukonda bainga ni kinang gamure na kaka na buwa malang me baka na steak gay baka loka tabi oke kena coleslaw surua chutney gela ko pata na kena pie ng bani kay na manray oya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California. E rosaranga no direct message virto giringa kina bitu sa bitu tolo dio tolo don limono se o ngale saranga lito miko may nanomota e na dio maluma Billy Street oya e Santa Rosa, California. E raw talanga ni rito dilibota kanya na kemo katalo wasing lebo sa wanga kabi ya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda Vata kay City Veni Raturla. Rumah
so nga una vo bula bina matangali ni bula bina talanga na wakando ni sengai sema tiko mai ana kemba ni matai walu en bua en koroturanga mai suwa bina wale bina sema tiko mai met savea ni bula bina ka ya rongo saratiko mai Batiri Langi District School mai sekaka mai Madwata aran kaloni biti bina wale bina rongo saratiko mai Okalandi mai New Zealandi dan witaka tiko ni singa binanga ni bengarabi indai bula binaka Apollo Korobuka mana seitaba and tuirara subdivision mai makoi ni bula binaka talengan wakanda rasema tiko mai en yasa ki nausori na lomani tembarando bula binaka mai tonga nangaboka bula binaka bole buna sama tiko mai na mataka ni kua en non da Vata rasa tiko talengango na linga ni bengarabi na italatal lal Muhammad Vata ke ina tamala ni visa una matewai rasa rauta litunga merang garabana non reitabi ena non da Vata ena singele bunikua bonu ni binaga tiko ni ke moni na be soko yaki bia bororano wasa ya rawana beito soyaki sangani duana ibo roni dangi koko e solit ko mai na tamada ganin raki mai nandi kanda uma ganinda mai rongo da tiko ni ke ni binagatunan raki sa dila tale toka na matani singa doni ana koroturanga mai suwa ka ngurungurungo tiko en rabida na singa sa oti tau banga una na uza sare ritawa na mendawai ka waita ke tiko bogalebu ni sabe bia mada en rua tolo na mada sa oti sabe bia ndau makatale na kena itubaki bina bogalebu na sema tiko mai tevi tana turanga re tiko ni anandua na bono toka bina bogalebu na sema tiko mai dola bina te dola ke rana wekanda era borongo tungango na koroturanga suba ai matani tombua angela Vata ke sekobe Vata ke na non rau baba bula binaka rakua borongo tukumai Selina bula binaka ke ratuna dorowo nagan marauta ke nela ko ningande na mo ni madao saoti are rele so tale mai to mani tale na buli sabe tarongi tiko na lubenda sana dabo ni ko ana be tarongi ni kala sualu ngai madala na be to soyaki na mo ni ambakingo kine ambakibo gina wele manam ni sema tiko mai no radio Bula Duavata San Francisco Kauti Keda Vata mai Hey, Vana, ni wanga mai kabi
Dendran beka nangola ni kibalilo te rupuko ni oso pakadadaka. Sen drakin-drakita beka na itos-tos ni Bula, ko ni lenga sinui gawa-gawa. Nana mai kina programa warotaki, mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Rua na bima manione na kabini buhululu bei Kemando e California, bima mani dua na singilewu ni lotulewu bei Kemando e Viti, and a radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Keda Vata mai. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw manday na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, simbang bakaw. Ngay way dala tu kinambata. Koe serengan kori, sonong ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu, kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singelebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenda to identity, kanay baga singelebu siya baga kabi, may baka na baga sekera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Divine Group of Companies. Dola na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolo dua, Orange Street, Santa Rosa. Me volia back in donongu life insurance policy? Nakakil na ito tayo katil kabito ni akostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila maga ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni bera, sengat sarangan ni bera palilai. In time sarangan mai. So ang kali warga tala tunda wala. Kubertongo. Au saralo ko dengo kami binasa. Iyo, o yasar nga na buna, rao sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa yambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua, tolo walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa eva walu dua, tolo walu lima. Na nonda Vata kei siti beni raturala.
Kachoti Suluka, Warongo tiko mai Vata na Singalebu and Dai, Reisa now, tiko magana madongo, na vitorongi ver nangone kalasiwalu, kwendonga rabatingo rimaya Vata. Ono ni venagatukeni na Singalebu and Dai. Nangauna sabo ruasanga vulkalima be mana miniti me tini karua dan roi tukutuku na tini karua nangauna mai viti na lima na kaloko nangauna ke Santa Rosa e San Francisco. Da bororongo be na talatala Lal Muhammad membaleta na tutubi tiko nga nangauna mo nga inreki na tutubi ni saya doyani. Ia boni ngauna enda na takadaka enda na lako enda na garabatalingana non daitabi. Na talatala Lal Muhammad. Ono kutiko mai singa to se Vata wa. Nakada ka veo nga se Lucas no tagabe. Lako. Oke chiko no ne ben sindo Vandenberg. Lako vasangra no mula no ngonsa lako lebe siko. Mongi se singa. Kata na singa se liwa mena dava. Se tau lauda. Oi ko mola ko chiko nga. Kendango tau nga bango na udanda sa tutubi. Na tutubi ngai solinga ngonum retirement. Kuala teman dan tutubi. Praise the Lord. Ya. Zakaba na inaki ni kalau. Atuma laka may nakalo naka. Menda zagalaka. Lebala siya may nakango. Araw ta na bula ba wele. Natamatang ando ba wele sindo zagalaka. Tubini nga. Do zagalaka. Nalinga sindo zagalaka. Enan ramdabua. Nasang bawi kundo ng buliman rai. Na panikeke manda ne sin rawe ko. Keto mailau keto kilachunga na panikeke. Naka. Ya mena tota estate mai bono malabu makumbui sundaia. Nai talatala Lal Muhammad mailau era kilatiko na panikeke. Vata kene tutubi gai tiko nga nangauna indan reta kina. Vinaga wale buna sema tiko mai no da Vata na radio Bula Duavata na Singalebu indai. Duana kena ibu walangau tosa tali na nonda bebo marutaki. Nonggoy talanoa membaurang Membalatanan ang kakarandamani Marabina kakatotoka wakawaj Senikau aratay wawaki Marabina kanikoto Pabalita na senikaw e bunga Kay matanggali rosi daw kinambu Kenay di binidila tuwagula Raraning ito embalabu karara Toto esa na balaniara Balanay turangan niyo bisa esa Turangan niyo bisa nindiyan al bisala Islay na sopan ng mga una sayang Narandamu kagada Era salesi tuang koki beyasa Soki dolo kaso erantaloasa Isalay na sobang natawang ulagang Enang mususungiyaw pagkabinaka May nanang dito huli kay nanang bukan Kay ito na tuwa na baka So mga una niyo daw yung nasigi Ay tumburi ang koto naliliwa Ang gayrong ogan ng kamon ni beauty Boleh ka meunges meudisa Jini sa
sama leile sama leile sama nong rosi Au dibi katu ena gai nuagi Niu tika walikina seu tutani Kai baka e mimira tua rosi E na buona ngauna na lewa ni nondo soso enda sa senga sarangan nikla na dapat menda Vata talau taka buka singi lewa taka siapa kaya kapitak ne ka koni lo malenga sa tiukin dono menua e rauni buka tingu ikumuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na be matangali kaka na jugina me baka na karitoa waraisi na logo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda bainga ni kena gamure na kaka na buwa malang me baka na steak gai baka loka tabioka kena coleslaw surua tatni gela ko patana kena pie ng bani kay na manray oya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California. E raw sarang ano direct message virto giring akin na bitu sa bitu tolo dio tolo do limono se o nga wala sarang ali tumiko may nanomota e na dio maluma Billy Street oya e Santa Rosa, California. E raw talaga ni rito dilibot ka na kemo katalo wasing lebo sa mga kabi ya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono life insurance policy? Nakakira ni tutana katil kabitu ni kostita na 2022 o sangir taka sarabiri ni tauna kabi ngaya kila maga ngaya sala ko mana check e senga tali ni biara senga saranga ni biara balilai in time saranga mai so dan tali wala ka tala tunda wala ko tongo o sala lo bengo pa binaksa Iyo, o yasar nga na buna, e rau sarra, sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa e walu van dua tolu walu lima e na kena ituku matai lalai. Oya na wasa e walu van dua tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Ito samba di ba kusa-kusa iwe? Yanra ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Kuarsan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, simpang bakaw. Ngay way dala tu kinambat. Koe serengan kori, sono ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu, kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw bagai singelebu siya bagai kabi, e baraw tayo ito bagai manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenda to ideniti, kinay bagai singelebu siya bagai kabi, may bakana bagai sekera, na sui, ikatabu teke, roro bagai lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang nibingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. E senga dina ni karaw na daka-daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O kenda to na senga tiko ni driver se senga ni waka motoka kanda o dren na to beto seki. Erto sa tu wakarao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto taladeani na nung ni boli-boli. Rawa sara. Witartar ngayani na taliboni diwan 21-12-ono Saibarua. Merto bakarotaka katalada may nanong ni boli-boli na nakinangona totolo tutua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni ono Saibarua. Ertong garap talangan ikanalay waka suburi ani nanomu yaya. May nanonda to stoa kinanomu mati ni katumba. Nanonda Vata kay sitiweni raturala. Pakia sa may nono moniromo. Pakia sa may nono moniromo.
na boleh na sema tiko mai raya do tiko mai na dan rakina bo nu ni bina ka na be sai burbura senga walenga mai viti na be sai burbura in the sema tiko kina in radio Bula Duavata and San Francisco and Singale Wendai amai Maria Julian Wanganila andra naga ni andra wila choka veti ne bula binaka ke ben da kauni tambua rabayandra sarati ko maingo ena yanu diria o mai rambe binaka bolebu na tomba ni bogarongo tiko mai kina totoka na sereve wila choka veti o di diriawa ngoka na ya tukuka binaka bolebu
da boga lebo didiriawa e boga yandra tiko nga mai na nukulo mai rar na yandra o pasimada salambongi ni bula benaka mai Melbourne mai Australia ni tang sabi abian do mga boga lele nan rak sabi abia kata-kata mai boga lele se boga iwe raka tiko mai Alaska ni sangai lutu tiko mai wa malua na uda de Vata mai kia sa bula in bata lena itasi doko vanga bula benaka na koroturanga lebu isu wango bengarabi tiko mai ngora boga bina tiko mai kai tiko mai okoya binaga na bengarabi mai San Francisco yo binaga boga lebu talengan na binaka mai suba binaga boga lebu sare rinta umaga tokanan raki eroni ratabola binaka bula totokan na bengarabi dole lala o saya lendua solebun rombula peni rokondi basinia binaga boga lebu nang garabi tabi pinakaboleh besar na bakalunga tataki. Tai samu dola binay nambo pine scheme tarna dola makaresesya no may nambo pine scheme na bingwarabi na singani kuwa. May mga singa leburewa. Si? Mga singa leburewa. Tukwa ramay. Peni rokondi basinia daw magatunan raking goya na city ni suka may lautoka. Sherry and Momo. Dola binari ki baka nuni binakatiko ni buni mango na buni mango crew korbo taile bundo bula binaka na station ni obisa may korbo andi laite inoke bula binaka totoka tuna bingarabi totoka na naraki binaka bolebu goera bukan bula sarati ko may Waikato may New Zealandi binaka bolebu asibina liku seni bunga bana ni korosati ko may bula binaka Amerika, Australia, ke New Zealandi, ke Nabengarabi, nabagayan re bura-bura, pinakatalangan na bibakalunga tataki, pinakabagale mo nagarabi tabi, pinanumiti ko yan ko na Water Authority Staff Quarters in Delana, Mundre del Cusa, may no sorry. Rungu-rungu atungan raki sa biyasan rataliti ko nga may nasingan, kalunga tatiko Nabengarabi, pinakabagale mo steri marama, American Samoa, ang bula binaka na bukarong tiko may pango, na singalebu and dainday, tangilala wanga bono-bono, malo, binaka bukalebu na bingarabi, may loma-loma bano ang balabu, tangilala wanga bono-bono, binaka bukalebu sara na sema tiko may, binaka bukalebu kalungatan na bingarabi may natomba, melaya lutu ng biyaw, imbula binaka kalungatan tiko na bingarabi, ne manilingan dua, bula binaka lena itasi doko banga o krea merto gay bauna numi talangan ito kani baka ndrinda boti ko ngone ndam ni tawi mate may busuya Suliana randikendike ya kila na ya Suliana randikendike ya binaka wale mere mata ni tombua imbula binaka yanu gismila bode taradig na dola menarewa may nandi salolo matuya o iso bode ke ulamila mbukandina lomsi tabanga adin bula binaka makaresese to kamay na bingarabi raki binaka tungo ibiti binaka bugalebu ng raki na marongo sa baka nuni binaka tikoyani ng garabi ni tabi binaka bugalebu may bunisei ni bula binaka break tingo tini karuan na kaloko erato kere merato bono numi taliti ngani Salome Mereoni o Deba Batake Mere to umbula binaka bugalebu ng garabi tabi o mimbi beira ngone sangani kito ngwela daba na tu kay kito lo salini deo may Alaska binaka bugalebu lamsi tabanga may buni sei tonga may reo o daba manday ka tingole ba mandan na nondang una ni balangau en singalebu en dainda en imbera nindarongo ba ni tukutuku na nonda bonua da ngai rongo da talenga na itukutuku nin raki kenengito.
ke ako mausara tunikuwa rani wanga buka dena rau sape mata tunikuwa sape te ilangi ona batulebu na balebu nuo ke mutona koida lebu sambolana mua isarigi sabirina ke aloku Leia nani kona le nuba Ilebu kia bura bura gato soni kuwa Ona batu lebu Sila nambati sate mata kunikua Binandua beba alo ngatataki Walendu kalo melea langi langi Sate tei mata Leo nani kondu saromoyawa Trabalhou mandando também da visa veio na esse Matiwai em Bernirongo de Naitukutuku e na Nonda Banua na Itukutuku e na visa Burubura Nangita Vata Kainan Raki. Dona kisi walangango kitungarabo na ngon dorbolela ikalasi ono. Sale wawambasi sa bondo, bono ni wawambasi tomikoko ya na isongo ni paketi na tin peanuts, na tin ni pinati kwa kakapa. Tawanoko na tanga sa lenda belom ni classroom. Vayan rin ng kasibul sin vayan. Ate kibuta pa ako na lingana. 2, 2, 3 sarkay kelerangoni. Kau minangoni ko tarung ko to na tabilang takani. Kasar ko yo binakatak nga mo mate. Oyo mo mate nga niku. Baleta. Atakalila kayo na musu leno wa nung lunchbox. Kay daba. O ang uli daba na noa. Iyo adaba sarulita tabakin na lingam. Ito na kami biya, okay, wakila, ki usa kinto mo ki kung ano mo sa kayo sudumay. Iko, binakatak nga mo, matelevian nyo, saba mo sirvali mo nung gabok. Na yoti ni boss enda utaw bingon ni berin leivuli, ya saranga na boss ni bitataw na kiwa. Na yoti ni boss etaw bingon ni bimbi katu manibale ni ngoli koribuli, ya saranga na boss na koti koibuli, na singa to ko ya. Dono ngonelewe ko yani, boss tati nga sibuli, boss tati kirangoni. Nung na tapil na gabi ko. Kakombi ba may balik ko nakangato ko may biyaw ya. Ulukaw, ko tamin naman dua, atabuti may buwa, o kuko na o kuro simpulo may namba kibita sawa, tikil rak, tanga buangay. Nangon na market at nga no bubali ni duri mata-mata ni kurivuli. Pwede to na kina kambi. Nakenda yalo raw na itumutumbu sa irana lubenda. Tapa bina tiko na tamadaga ni visanita kini yanga tiko na nonda tu dau en visinga en nonda bata
en radio Bula Duavata San Francisco. Ni bula vinaka na kanda ni sa tiko mai ngola ko tiko na bonu ni vinaka ne be bala ni bula be ira tiko kina so mbeka ra daka so ira venga rabi so talengan iliu ni be matabu vale serandi ni vale ratiko ne be bala ni bula en singa lebu enda indai en non dai wase ni ngau ngo ni ndawara ka tiko na tuku en non da bonoa keina be sai burabura sa tini karuana kaloko. E tukutuku e non da banua. E na dua na wakasanganga rambula e ratoa pakadar na wisa. E rasala i dabuta rao maiki na viwanan rau na buni marijuana. Tiwanan rau na buni marijuana. E kaina kini ra wakasangangara na wisa e na bebanua eso e rateituki na marijuana. Kasanga leikune maiki na ngo e viwanan rau na buna. Ka bauti ni na lain di kebi me bukan dina takimanda ya sana no mitiku ngani marijuana ngo ya bukan dori mena ya tulau mai sabu mai obalau la mai biti kein abe bonua bole kata ina lo mani ruasa ngabulu kabanga na au anda sengai bukan barango era bukan itakatiko mai na bengarabi na tambah ni visa kene buka ni commissioner Oliva Indriu ni non rata no visango samurieti ko nga na ituba kasala beti dakikina na non reana rabaki en daka ni wainganga ni bebo mateni taki era sabi na kata merado saranga kina bono eteiba kituki na merlai dabuta leibi mai era sabaga dorati kongo beira era sa singemi ni ratei marijuana endana kilaira boga binakati kombaletan deti ko nga na korro da kilaira tiko boga binak kasa tegu buka sangangara ni ngono visa ke bakanda sana sini tuku ya ni rato sana duruma mai na non dai tei ke ina be bonu enda tiko kina era baka sangara mai ni wainganga tiko weekend e kai ondriu ni dua naturanga rato sa besuki ko tiko no visa na ngaunango ni otina baka sangangara mbula ena yanu obalau mai obalau e tolunan rau na buni marijuana ilai dabu mai kina. Ka nanumi ni isa irango era tea kara bolita katiko na marijuana. Nanumi ni ndaulaki vakayadori na boli na visitola lai kartu na nonda koro sa bolita kita letiko nga mai kina na marijuana rekilatiko nga na bolitaka wata keira era be boli. Dua tale embaki rua sangabulu dua na dau bagai ngata kingele besumai en lingan renau bisa en buku ni tuku kaya doani we reto na bengarabi mai sabu en wasa na woliku en korolea ka besumai kina labura kita lengai ono nan rau na buni marijuana kasaba ka mama tatagitu nan rauna na sorena batake na tamba ni marijuana ena numi ni oirango na wainganga era sabe sumai batake ira era teibaka dua tale na turanga yang baki pasanga bulu katolu alaki kau mai tadirua baletan ni alaki besu talenga mai bua na rauni kau mandu kasa tawa tu enak na tanga palasitika lalai ngombe ka mesana ba rauti ki bolitaki sembera tu na bolitaki sa besu na tau ken marijuana wata ken marijuana etea enandona tuku ka basika mai enandona kornibuli duru embure bagarita ki mai ken na non rakunru na itumbu na kornibuli ni turanga mai buli ni tu rato lewetini na ngone rato amoku mai kornibuli ngo na ngone rasenga iduru bouti ko yani na mbakingo kornibuli rato be moku tiko sona ngaseni bure karto senga iboga tiko rio ti wale strati ko nga na ngauna ya dokina na lenga ngo
E kana iluiliu ni kornibuli ti modi bo sailangi ni sabagan deita kana kena yado na tikinango ka sana boga yado ratiko na kornibuli na ituba ngani bengarabi en daw yado ni boga yado na iboga rau kau abeira na ngoni ka sana angaraba na tikinango na kornibuli e senga ni na rawa ni bosota na kornibuli na matangali boga rau ni be boga totonga ni bango mai kornibuli e katala ngau bosailangi ni rato sa kaumai nangone e rato beimoku e rato sa mai be talanoa me madala boga binaka na be kaya yado me rawa ni ngai wali e so talenga na itumbutumbu e rasa abandondono sarabe rato no visa kaen dona itumbutumbu kana numa me sete kakua mandanga ni waraitaka na edana ni rato moku na ngonengo e na tamba ni guawa Vata ke na indomo ni kato maleka. E rato moku ki na elewetini na ngonengo ka rato ambita ki ni rato mbuta ko manrai e na vale ni kana. Dua be rato na ngonengo ka moku e lau raisareti ko na mawe ni moku e nona vonu e vaki e na uluna ke na ngona. Kasabangan deita ki mena tambalaga ni obisa na tikinango. E kana itumbutumbu e rato sanga mandangani mbau kadebene na luvena me rato laki ronga na nona iboga madala se boga tarongi. E sala ki moku sara. E so talenga era boga yang ataka na iarangi tale so. Me rato be moku ki nango e tiko na singa boga rawai ki na singa tambu e na madawa saoti. Ka sana numiti ko me rasa na le sumandai vale so nangone e na buku ni be kaya ya dongo kinangito erto sa tala no atiko mai e so na ndongito kilai karongo e na non da timini bonua na Fiji Water Flying Fijians baleta tiko ngona nga na lenga ni ken reisau ke na non rei bota na dorobo ndongito e na non da bonua ngoina rakavi e kao semi ranranra e na buku ni karto sa buka dorongo ni rto sa tukutuku mai me baleta na ken reisa urto sa na rei reisa nga kina ningito tale na timini viti erto sa na vaku ai kina ia e kao pita meizi na iliuliu buka tawa ni matambose ni rakavia na non da bonua na Fiji Rugby Football Union ni na sanga ni rawan ni bagai dorinet kina ortor tu sanga ninda undingi takir na dorobo merlengito. Ya bagai takatiko mai ranra ni kandi na todo ko etiko netiko mai o isea na ya levu na kapitani. Baleta na be kai rasa sota kai tiko e sona daungito. Sanga ninga ya do walanga ni sota ni burabura mai barani se na mo nemba kisawati. Sa bagai dori makawati ko mai. Na yala lasu ni songo ni rakavi na non da bonua beira na non da daungito ne be kaya la taki beira baleta na non rei bota ka staini taki me bakana koni taraki ki ne be indina di tale so ia sa na numa di korana na be kaerto sa da kabongo berto sa tuku mai erto sa na rei sanga kine ningito tale bokan dua e na timini viti ia e kao pita meizi na bagai lesi liu wakatawa e na Fiji Rugby Union ni na senga ni ado na tikina orto nang karapangan orto itabi ratiko nga o rabending ita ki vera na non da dorobo undongito na lewe abitu se na timi lewe atini kalima ya na be banga ya na ado me banga ikina na be imbetaki ke na kunru kaya do tiko maingo vera to na dorobo undongito o sea na ado levu semi ranranra ke le panimbotia. E kaina non da dowi baka tabulidi ni timini viti na Fiji Water Flying Fijians so Mick Byrne ni tiko binaka e na mangosa ke na kila nangito na dorobo kanga ibu durumi koso e ni anda ungito tiko nga e na timilewe abitu ka rawata kina indona metalisiliba ya sa
tikongo e nanonda timi ni tini kalima au poni pate longa ni masi kai o bene tiko vina kana do robongo rato abaka tobole ko ngaeni ni libe so semita kitiko eni longa ni masi ve Celestino rabu taumanda ko kangarabi tiko bobu ni wai na ngaunango ya na ve kasa abaka rita kango poni pate sa bukan de takasaranga nanonda tikonga en timini Flying Fijians en daumaka ni nona gito ke na nona mangosa en kaukau ni gito ya bogaritak erto sa bogarauti kongo nonda timina Flying Fijians merato nangole ni ki Europe en Bula Katumai merato nlai sota en Bula November ke na timini Scotland di Welesi Vata ke na timini Alandi. Kina biasa ibura-bura endo na koronibuli ka songo manda ena buku ni beipo na panai ka ya dukina ye bugarita kimai ni sana reindola tali na madongo mera sali staleani na ngoni buli ke na ngas ni buli mera laki beipo tabuli di na Apalachi High School na koronibuli kaya dukina na bana mai Winder Georgia ena itekabuni ang bakingo songo mandara kornibuli me dona be bangangai ngai samaki era sana le sutali tikombeka ni na madongo na ngone buli ke irnando be bogata bulidi ka toso tikonga na be bangangai me balatan na be kaya ya dokina ya na buli me sana toso me sana tomanitale na madongo me baka ni ama isongo tikona kornibuli na buku ni be kaya ya dokina kinanraki na itu baganin raki me adoba nambongi lebu enda indai ena nonda bonu e viti ena uku na lolo atau banga una nauda ena bua lami na usuri bataki suba mai korwau raki serua na mosi na itasiri wali ku ke lebu na sanora na deba ke imbua na tokalau ke maduata ke na sano da kaunrobe na sano lau ke na sano lo mai viti en rawan in raki suasua en be bonua da budi tiko e ningo ena ukuna kena loa ya en raki mamada en be ngauna taleso rawani kuru na bonua en singen daindai kina singen ni mataka se ua kambula toka na toka lau deba en non da be barabi bora na wasa batang bongi me adoba na singa boga rombuka ni mataka ena ngauna mai viti ena tau banga una nauda ena bua suba ke na usori bata ke lami na bebo nua bole kata mai korowo raki serua na mosi na itasiri ena bua liku ke tailebu na sano ra na deba ke mbua na toka lau ke maduata na sano da kaunrobe ke na kena be anu mai di kombia nangele lebu tabeuni bata ke ya Vata olo mai viti ke na sano lau na bebo nua taleso enan raki mamadandau makanan raki raun ngai taunauda ena kabi batang bongi foyaksi amalele ko nganga sporat koa ne atmoteru tuam gore ni tukutuku nin raki na nonda bonua na tukutuku nin gito na tukutuku ne sai burbura ke na tukutuku ena nonda bonua na nonda Vata ke City Veni Raturala Singai osada emaya toa undurida waso solo meula ibando atoli liya gumba munreni danyeba me bosara tuna tua beisa minra isando numai eta goya undurai elumi sanindela niwa inga maare otomaya enatomba eba aloloma Aududu inangele isale longusalu ilele auele pale anandu iroani rosito toa Audoli lita itane meula idenu inu balabu oba atilo wenongu balele butina sabu sable Aundoro aundu anu sengen butu atu ba andu ame italano ale
le siwina oro merangorongoro au temu ne bosotisa kandi usale suai ololo ni lolo mandi mai mambasina Andua mei talano ale siwina oro merangorongoro au temu ne bosotisa kandi usale suai ololo ni lolo mandi mai mambasina au temu ne bosotisa kandi usale suai ololo ni lolo mandi mai mambasina Wai ololo ni lolo mandi mai mambasina Wai ololo ni lolo mandi mai mambasina JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka langi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na to specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Erotal nga nrito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vata. Giritirito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back and don't know life insurance policy? Nakakil ni tutame katil kabitu ni okostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kena mata ngaya salah aku mana cek. Sangat tali nimpiara, sangat sarangan nimpiara paling lain. In time sarangan mai. So nanti liwar kata tunda wala. Kau tunggu. Kau saya lo bingung kamu bilang. Iyo, o ya sarangan buna. Rau sara. Sa tiku na pepa se senga. Bula vinaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa ya mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua tolu walu lima ena kena tuku matai lalai. Oya na wasa eva walu van dua tolu walu lima. Dendram beka na ngola ni kibalilo tena buku ni oso pakadadaka. Sendrak-ndrak beka na tos nimbula. Koni lenga sinui ngao-ngao. Nana magi mai kina programu warotaki. Mai veratau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banoa. Rungo vina vima manione na kabini bugu lulu bei kemundo e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemundo e viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. Na nonda Vata, kay City Veni Raturla. Vata kiltina sara no mui na kiluni ni tiko wakamau. Kalolo sile mialo ke nararawa lewu e mai mikaiau. Eia telini na maramani na bau-bau. Basu
Kelera serva kula ke Gilman ngoda ke la soisuva. Bulavana ka Josie Sara. Vina wale weka esa kai tiko mai singa idaka tiko ngona bugaya kabi. Ya na kabi ni singa buke lulu tiko ngo mai Illinois. Mai Merike. Vina wale singa idaka tiko ngona bugaya kabi yo. So sa buka singa lebu tiko ngo isuva. So era rabita tungo nangingi ni ngula-ngula. Na kene waraunga ni ngauna tuka ni boka singlebu ena vi vale ni bola ni daka ena korturanga mai suwa gismila bode vinandu na sere Simeone haiga kia ora na wekangu ia tokongona boka singlebu ke mundo rato boka ya kabi tokongo mai Illinois Merike ia na boka singlebu sa daka tikongo ena singlebu in lo tulebungo e boka eduri tikongo ena na imbeni kanratu sa tebuka tokongona kai Simeone heiga bada ngautu na boga singalebu erto ka salolo matu ya ni ke munia una no mandera tu visuriti mai na boga singalebu erto salolo matu mai sabo sa tala bongori na boga lebu na lolo mame kumbune wai kene mbale erto kanauto ene singalebu ndai veta iambari dola bina maya sabo anu inu bina tuati kwemboto iserene isa lolo matu yati bina boga lebu Pinakabole na sema tiko mai veta iambari. Pinakabole ke waise bushanti. Pinakabole tau sema tiko mai nawi mai na sabu-sabu. Anu totoka. Pinanduri kena pingorabi wandi. Emosi na sautamata. Pinakabole. Vata ke roto na tiko ngo. Dongai bobe sureti mai simi ena ke mdo iboga singalebu sala ko tikuma ni lolo masabi na kakima misama idi ngoma tiko ena boga vina ka sa sivitongo na tini karua ena rua sanga ulu ka tolu na miniti ena nonta ngauna ena radio Bula Duavata San Francisco yo ya na ngauna mai stuba Kauti Keda Vata mai Goya lo
Usoni uwaendela niwai nikosa my beauty yao. Oile iguna nembauna numinai naibona seitata aumada utakana bakadiri lolo mabeyau nabakar bodo eke delani wabu auduridu goyalo yalo kai usoni uwaendela niwai nikosa my beauty yao. Ai tala noa ni chale mare au, e poka dirlolo mabe koe, hindi na poka dirlolo masaratunganan rakingo mai viti, so na yalo saya do tiku mai kima misa mai reda, ni sa kalaungata. Kalaungata tiko na poka rorongo, kalaungata li tiku ngana daka, kina beito soya kina singen dain daga rabi tabi. Ia na dapa sini soli rao tiko kina na ikatini. Poka mimbi ke poka enda saya ala kina, na ikatini, na singana, ke ulumbali tunga mai sangana ilabo. Ia dua tani na rai na talatala Lal Muhammad. Tarungo zaman. Abu na uta chunga na koe na tangane ngo lago tu. Wale tu no na yau na kawa bura. Lewe kende ngo sa lewe chunga na nda ba le chunga no nda yau nge chunga tungun chunga senga na ilabo senga mande na ilabo me soli mande na singa tambu me na labo ndo boli yang kona chunga $9 $10 $50 lago chunga na ngun yang kona na bongker na rau mai be na yau na soli bosoti yau kandi nango o sa sota ba uchimai ha ranga na ilabo mai na boli yang kona ayo na ilabo me soli ki wana kalo sa sin rau chiko na tais na offering enda tugune chiko dua na katini sin rau chiko bosoti yau ngori nondo. Ia, ya kan tiko mane tala Lal Muhammad di bosotiau, ia ini tukun dina. E tiko na ilabo, e tiko na iau, e dua tani beka ngana bono enta wango leakina. Wa mimbi ke baka enta saya letakana no dai katini. Kalau ngata na bingarabi na singa nikua, te indua mandana kena ibu kalangau. Mundre mai rani toka lau ena kena seraka tua beiseni au kaina numa lalu berikira usira sama biu akan dua beyau Isale ya sabo na beisina kede ya kumerna yolo tobei koana tangane waraigalona korome bakana kaidia bolidir enamboto alube munrauna kena mata bina kadina utau maya udangai unia matona sagai dua dile antia kararawani sarai nai baru due sembau bolirawa
Sengadina ni kara rawana dhaka vaka kekiva. Ia endona kainda wipu ke kavaka mamanta takatuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindreiva se senga ni vaka motoka kanda u drena no tutu beto seaki. Erto satu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nong ni voli. Rao sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluva diwa ono saibarua. Merto bakarotaka katalada mai na nong ni voli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Number di telefoni ono toluva diwa ono saibarua. Erto ngarabatalanga ni kena lei waka sumburi ani nanomu yaya. Mai na nondro stoa kina nomu mate ni katumba. Dendram beka na ngola ni kibali lo te rupu ni oso pakadadaka. Sen kita beka na tos nimbula. Ko ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Roge na bima manione na kabini bugu lulu be Kemando e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu be Kemando e Viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wada badina na kani kana. Kay tiku talanga na nondo specials and the lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Girit-rito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na nonda Vata kay City Veni Raturala. Sina koulani vanua, era kambutuna kena veuluni vanua. Isana ja vato vakavale toloni kauvuda, unisea edederengai totoka vaka.
Tala noa, kei na mosi, na sana baka turanga na mosi na bono na mbuga-mbuga, baka kwada na vatu. Apolo korobuka mana seitava. Oi, ndua, tara na dola. Dola bina me tuirara. Lome, tale mai ngau, mbula binaka, sema tiko yaningo e malebani. Yeah. Mena turara subdivision mai makoi be Apollo korobuka mana seitava. Enda sala ki bukan bula sarango ki malebani sepetoni bula binaka lomi tale mai ngau ni bula binaka sema tiko yaningo aboga binaka nindarao ni be sema tiko na be kani na singa wenda indai lom sita vanga binaka talatala lai totoka apsini torao ni tuku be sulita ki ai asa da aboga binaka tumandanga ni binai talatala kaitonga bula binaka kilio seru isang bula binaka na turanga matanggali isa samba dinduan na besuretingo dau binaka no baga singalebu menda besureti to mai biti ngono tukuni baga singalebu Santa Rosa California Sacramento ngo nda sanda besureti na baga kabi baletango di sana bobola ka sarati ko na ono na kaloko we rusanga bul karua na miniti me ono Santa Rosa ia akilio seru di sambula binaka turanga matagali ngono no nei bole ni mai baga singalebu miti ika weile ke na uto tabu gonga indelakando dawa samu tailebu isa aboga binaka tueni tailebu ni singa bula binaka kilio seru binaka boga lebu na boga singalebu kilan dona singa unambasi kayani au nambasi kayani mendala ito bole manda naika boga miti ke na uto ngori na uto tabu binaka boga lebu oi binaka boga lebu lam sitabanga sanga itorara ona italatala boga binaka tagiti kongo boga binaka tagati ngondo na kandango tuanga binaka na italatala lai o na italatala lal totoka binaka boga lebu ngona no na itabina turanga na italatala ngona basui bono malabu be sundaya na no na itabi tiko ni ena be singalebu binaka boga lebu angela ko talemengo na itukutuku nei lom sitabanga talatala lal na italatala lal Muhammad binaka boga lebu o tukolin rabikula bula binaka matagali ngonga mai koro lo mai wite isa binaka boga lebu mai tua mai nasau binaka boga lebu na atu lo mai witi binaka boga lebu mai koro binaka boga lebu nandelana ni matanitu mai nasau kini kornibuli mai doki bula binaka tukolin rabikula binaka boga lebu sara na besha matitiko mai na bewa kani tiko mai koro mai lo mai witi na singalebu endai we rosanga ula miniti men dona kaloko gona radio Bula Duavata San Francisco e Kauti Keda Vata mai Você
me volia mbeka ndo nungu life insurance policy? Laka kira ni tutame katin kabitu ni okostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila maga ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara paling lain. Ini time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. Kau saya lo dengo kamu binasa. Iyo, o ya sarangan buna, rau sara, sa tiko na pepa sesenga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa ya mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu van dua tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasartunga toboy simbang bakau. Gai wai dala tukin ng Vata. Koe serengan kori, sono ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kito sana berata ini baga singalebu, kito sana gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggosang gay totokan na buno ni kana. May namenda to identity, kanay baga singalebu siya baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabuteke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, Tolo-Tolong 2, Orange Street, Santa Rosa. Endo tala na tamang nabingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-Tolong 2, Orange Street, Santa Rosa. Dendran beka nang wala ni kibalilo tira buko ni oso-oso pakadadaka. Sendrak-ndrak kita beka na itos-tos nimbula, kuha nilenga sinui gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki. May veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, Nongu Chisu, Nongu Banua. Ruwa na bima maniona na kabini buko lulu bay Kemundo e California, bima manindu na singilewu ni lotulewu bay Kemundo e Viti, and a radio Bula Duavata San Francisco, may Kauti Keda Vata mai. Binaka bakalevo ng daw sema tikumay. Binaka bakalevo ng daw aseti ko ng onda to Vata na radio Bula Duavata San Francisco, may Kauti Keda Vata mai. And the sabo wala kasar niya daw yan inawalu sa ngabula ng dolo na kende wili-wili ni matabu vale na radio Bula Duavata. Iya, ay wili-wili sar may makatoto batataki kinakende wili-wili ng 182K NOVA sa Pura-Pura. Do na like, do na share, subscribe ka lang ang mic na Radio Bula Duavata and na YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, may Kauti Keda Vata mai. Go
Yana lesu ke nongu koro tawake, na takau ni mana ke uluina viri. Anda waraka tukana itukutuku na nonda banua ke nebe sai burubura na ndua na kaloka nebe mama nindua, and then kinda bakirato na dau vengaravi, and a New Methodist, me Kauti kenda ni kina ruana kaloko ya, me nebe mama nindua, and andua na kaloko na itukutuku na nonda banua nebe sai burubura. Dua na sere abakatangitakia ni walengango, na sere ya sawa mea doba New Dimba. Abango leitiko vi Apollo Korobuka Mana Seitava. Na serea ranga i tuku mai kina sto me bakata ki basa mada salambongi. Tuku na mai ya sawa mea doba New Dimba na imbole ne inongumbu. Na maramani na duruvesi mai rukua mai mbenga. Na bole basa mada Simeone Heiga. Kia ora tale na wakangu. Yo ni bula na kemuni. Au bia boka nui nevi nakatiko ngai nikin kena marautaki na anniversary ke na Sapas Day and singa boka raumbuka ni mataka na ngau na maiviti sa singa lotu levu tikongo na boka raumbuka. O na nakatiko baka mai nambudi ang singa nikila au sa alola matu ya nikina nomuni dimba. Rangone. O tukoli nrabikula pinakaboka levu. Ndua na hotel tikongo i koro. Na ratombo na numiti ko kina na kena daw bingarabi na Dere Bay Resort na numa dito ko may lawaki karibang ito ko may koro na Dere Bay Resort apakang bimbi buwan na kena manindia na turang ataw pinakabalebu waisya bushanti o iyo mosibiyaw o emundo mayasawa nakawaisya pinakatau na ser ke sawa lolo matuani kinadula mai ve keito e wailebu mai sabu pinakabalebu na bewe kani pinakabalebu na sema mai ni oti na ser ngoenda na rongo kinadau mene tabada ni visa na taraveni na itukutuku en nonda vanua at radio Bula Duavata San Francisco ni Kauti kenda Vata mai.
langa una rita sarangani sililanga inale helo mai ngalo aurongo dana kena itala no anga indomo domona lo toka na ve sekola helo mai ngalo anar to serre na zau down in the lay setura ke ngwandi obi nimbele na mau abina bo lebunda rongo deu sara kina bo rongo una matiwai na tamadaga daga ni visa baleta na taliboni e tikabukina na kudu rona ngone la laisar tarongo da mandango Yamba kileila ye kudu indona kisi kitungaraba. Dhorubo yamba kilima ye kudu bandona ngone lewa yamba kitolu bula walu. Ke hawan yandra walengana buvale. Ena buku walengani kudu baka edhoria ena kanga rosa raba. Sai baka wele tuni luvenda na talevoni. Be membole kianda tiku kina lawa itu kuno kwa yamba kitini ka walongone gaitarato ndo na talevoni mesaraba. Me va Facebook, me va Instagram, me va TikTok, Twitter, or anything to do with social media. Ke saba social media ngone na lawa itu kunitigo ko ya mo kila na nona password. Ke mbasuko na lawa ngone using the social media, se ya lendo na ngone, lebuti ko na mispa nindo ya lendo na ngone kuniki na gekome vikito. Wana sexual offenses and child abuse. Ye ke baka ke to reida na buni mbasuki ni lawa ya asenga ni andrabo nano tata. Keto na ronyo bebesu. Na kisi ko na ngone leila ye kudu ya na baki tolu bula walu, eta dina leilinga. Na talebon nei de non roi baka wele na nei nau, na nei mbumbu. Ona e wele na rumo na video call. 2 weeks, ruo na madha onon rumbula taka toka mora ona mbula ni vea dobi. Na mbula taka indo na viwetini. Nobody know about it. Ke asenga ni mabua baka dhana ngone leo leleongo. Ke asenga ni kilai. Ke andanga ikinta dalanga sale ngone lewa sale mbukete mai. Are rebakisar. Ya akaiti ko na tala Lal Muhammad ni na taliboni sabi naka itu na kenayanga wakayanga taki na kenainaki. Ya endu talanga na ibagawele kune taka nga mai na tevoro menda mai wakayanga taka me baga seseiki na nondambula. Tabaga binabina kaya tamadaga niyo visa dana baga rongo tiko na itukutuku na nondabanua na visa ibura sangay busolo nga na italanoa ni nandra ibota na nonda dorobo nang gito ni burubura na rakabie da sangay rongo da tiko na lebu ni tukutuku so esar tuku na mesaka usaranga ni orto ke na tiko ibale kaungor kibirto na visa yo ndua ya lebu taletiko na kena iwali yang baleta ni sandin desar na kena ya do tiko mai au kilani wasetiko na vale ni walesi na FBC sa la kutu na be talano ni be ka embaleta na vale kau ke na ilabo ya tuku na be wendo na turanga ndau ni bisinisi sa ali na turanga go na kile ko ya boga binak James Data na tuku na be undo solia manda be una FRU una ngai buki de mendo na kamba ni merawata na milioni sandu na kaloko na itukutuku na nonda banua boga raita ki mai nandu na itukutuku na tambadaga nyobi sarto tabuta diwanan rau na buni marijuana na nonda banua na lomangani ruasanga bul kabana ua sawati boga raita ki mengo ni rato boga rata taudo kona itei ke na be bonu eso sa ya na ken itukutuku ni ratituki na marijuana ngo mai na sano lau sabu na anu ovalau na lo mari rusang bulu kabana ua erto boga sikoba kina no bisa na itei eso ka boga rita ki mai virto ruto zabute diwanan rau na buni marijuana yo ya sarda borawa sangani madala vida tale sembera ni rabu sembera telengani kilai kane buke ni commissioner livo indriu ni erto sa torreda kena renraba kina tambadaga ni visa erto via tamu suka saranga na wainga mai na bono tika bukina ke baka tika bu mai ena non dai tete ena bono erto na tika bukina merto se tamu suka saranga mai na kena ibure bogarita kondriu ni duana turanga sa tikongo berto no visa
E tūrangango e beso mai o walau. Te tiko e rau tani tolu nan rau na puni marijuana. Sa lako tikongo e tamata wakani o bisa menangele kindikebi. Ka nanumbi ni ia mbuta ko di mai na sore ni kaungo kangaila ki tei ka bukan bauti ni rasaboli takita letunga na besito lalai mai na koro na sore na tei ni marijuana. Ia rato sati ko kina na obisa. En dua tale na dorobo en baki rua sangabulu. Kaina kini a beso mai. Beso mai na non rato itiko ni vengarabi na obisa mai na sabu-sabu. Na e wasa na buoliku. Na koro lea. Ka rato besuka mai kina e ono nan rau na buni marijuana. Bata kina rau ni kaumandu na kena itei na sorena. Bata kina tambana. Era besu ke mai. E dua na turanga en baki basanga bulu katolu. E le kautale ngā mai. Sa mai besu tokongo e la kau mai tadirua. E besu mai tadirua na turanga ngo. Wata ke na rauni kaumandu sa tawa tu e na kena tanga palasitika lalai. Me waraka na kena laki bolitaki. Se be isolia ki beira. Era nama katiko na kena e adoeni. Sa wakareita ki mai na non rakunru na itumbu ke nan dauni be susu e na korni buli ni tu mai matabatu do na Queen Victoria School ni ramoku ki na sona ngone ka rabe moku talenga na ngone buli o ira resenga ibu katiko rio tinga e na itutu wanga senimbure e rabe moku ngo e wakareita ka na iliulio ni korni buli o timo di bosa ilangi ni sabagan data kina tiki nangor to sabagan dina takar to baga iyo kina nangas ni buli ni ayabdon dina ya esengan ni rawan indau bosota na kornibuli na matangali baga raw bango ya esengan ni kila ya ni kornibuli be rana be liutaki ya rato kaya ni ayabdon dina na be kawya sa rato ngarabati ko nangas ni buli ke rana be liutaki mai matabatu do sa toso tiko na be bangangai e kornibuli so na itumbu rasa laki tukuna sarre na tambaga ni obisa rasa laki boga tuku sarre ni kina tambaga ni obisa sa kila itale tiko nga mai kornibuli endo na itumbu seni bia boga rita kana evana e ka ni ratu amo ku na tamba ninguawa wata ke na indumu ni katumbaleka kaina ki mai ni e rato leweti ni nangone rato kana kuitango ka rato ambeita kini rato mbuta kwa dana manrai mai na vali ni kana e nduan ngone buli e maboa na nona pono ilaki na uluna ka sabangan data kita lenga mai na tambalaga ni obisa na tikinango e kaya na itumbu rato sanga mandangani buka tarong ina lubengo me rato kauta ni rato le tarong anandina ni kaya mbeita kikina rato samo kuti ko yasar ya sa raro boglebu na itumbu kara sa kawai kina boglebu ene be kaya adongo ni rasala ki moku nangone na tambaningwawa kina indumu ni katumbaleka sa edo tiko na kena be banganga ina na be mokungo aya do na singa boga rawai ke na singa tambu na madla wa saoti kinangito e barita ko semi ranranra ni sana re oti ni ngauna erto gito takivitikina na leweto lukarto satu kutuku mai ngorto kunru baga mai na non re bota na dorubo en gito ni burabura wata ke nangito kalaki boga edur mai chapan ya na muani madla wa saoti en duana ka erto ka ni saya do tikonga saya itu makawa ni bengauna na songo ni rakabie viti na non ratu laki boga tuku ko e ka kino ran rasana rei ratu sana tamusuki leivi mene timini viti ya e ka na chairman boga tawa ni Fiji Rugby Union o Peter Maisy ni sangorto sangan inda undingita kana na timini viti mirandingita kina do roer lengito ratu sangan ni boga tule wakina ya vakai ve dala tibia una tukutuku nei mezi wata ke na tukutuku er to garita ka tiko mai na dorobo ya
E nai kuri ni tukutukungo e wakareitanga mai kino ranrandra ni sa ratou wasanga ratou kila ni sa rao ni ratou totongi takikina. Se dona boka tule wa kau e na ya dona boku ni non ratou tukutuku mai na leo vida ratou wakareitanga mai ngona non rakunro nan daungito. Ia sa rauta ya. Ke baka sa ratou na sinirani matataki vitikina ya sa rauta. Ratou sa e alondo me ratou wakareitanga mai na tikina ngombaleta era sanga ni rao ni wasakina na dau rabo. Era ngalu tunga. Yana bukun ratou baleta ni ratou sa abosa mai kina wakareitaki mai ni sa na rei o titiku na non ratou ngauna ningito takiviti yana bukun ni kunrongo. Ya ratou wakareitaka talenga mai ni saya do tiko na bibosaki kaka talenga o Peter Maisie ni sana rawa ni vangangai sara bukabinak me matata mai na tukutuku baleta na non ratou kunro na daurabo baleta na kenrisau kina tukutuku ni nraki wakareitaki mai ni dau makakoto na nraki na ngaunango sa bebi nakadaka mai sa makare mai na mali walala sa bebi o titiko ni na uku ni loloa ia na tau banga una nauda me do banambong indai na kai tau beka na kabi ke baka nraki mamada tiko na bebi bonua vole katina bua suba no sori bata ke lami ave niki korowo tailevu ke raki serua na mosi na itasiri woliko ke tailevu na leva ke mbua na toka lau ke maduata na sano da kaunrobe wiliki na onangele levu o di kombia vata ke tabeu ni avata na beanu anu vole kata na sano lau ke na sano lo maiviti wakareitaki mai ni na tau na uda na kabi kuru talengana panu ambula saratoka na toka lau deba na ngaunango na mbata nambongi na sangani bisa wale besar na itu bakinin rakian daindai kina singa ni mataka fayak si amalele ko nga atspora tkoa imbula benanga na kanda mai rutuma sai koya na itukutuku ni rakian na nonda panua na itukutuku mena bia sai burabura nangito kina itukutuku na nonda panua Na nonda Vata ke City Veni Raturala. Inga ungan revalo tuongo
Ongo na rongo may wala ni Songo and a radio Bula Duavata, San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. Na no mundo katalau masu-masu na cell number 2 na isongo-songo lotu na ANCF, All Nations, e na mga idori ni kawalu ni singa ni Bula o Kotoba. Kora mwana madlang balabu e nandua tolun 25 Pacific Avenue, Santa Rosa, e California 25 ba saiva ba. Me tigabu e na wana kaloko e na matakala kia dhaba na walu. Na no mundo kumuni na wekanda do ubuara utakatiko na masu-masu katalaungo embaleta na no mundo ilako-lako. Mundo laki rei do le sarabatale manda na wanga nei noa ka vola ia na bielele ti makawa. Na solevu membaleta na tungala ki viti e bana numi en bakingo na bula katumai era tona di vakatiko na Ono Foundation USA e na boga rombuka ke na boga rawai ne katini kandua ke ne katini karua ni Okotoba na Fiji Day ruanondolu ruasangabulu kaba e na Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California na stole a vitunan raunan dola. Ninga iwi abangan data ka na nomuni bola ni rawa ni email yani Fiji Day USA @yahoo.com me rawa ni matatakin na rekaim baleti kemuniki na nomuni sasanga baundo to nomuni bola na singa ni solevu ni Fiji Day ruana undolo ruasanga bulu kava. E kwengore na irongo me na valisongo. Na nonda vata kay City Veni Raturla.
JJ's Food Shack. E tigo kedi kena na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalos e tapioca. Na kakana boga malangi me bakana steak baka elo ka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na keni kana. Kay tigo talanga na nono specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manrai pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kina Vato. Giritirto sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundo Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda to na senga tiko nindraiva, se senga ni waka motoka, kanda u dren na tutu veto seaki, erto sa tu wakarao na Divine Pacific Food Mart, mai Sacramento, merto talaveani na nung ni boli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwan 21 toluva diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kenagona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan 21 toluva diwa ono saivarua. Erto ngarabatalangan ni kanalay waka suburi ani nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kina nomu mate ni katumba. Me volia back in donongu life insurance policy? Laka kira ni tutana katin kabitu ni okostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kira maga ngaya salah ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarang amai. So dan terliwara kata tunda wara. Ko tunggu. Kau saya lo bengo kamu binasa. Iyo. O yasar ngana buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga. Bula vinaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu vandua, tolu walu lima e na kena ituku matai lalai. O ya na wasa eva walu vandua, tolu walu lima. Na nonda Vata. Kay City Veni Raturla. Let's go!
Panondo moni na nongo wanua. Kamni na wakanda ni tiko ene via sei burabura. Senga ni oti nando moni ni nando banua. Sebagai wei. Bula vina katina i muni vai talei. Bina andu rongo bina na sere rongo bina na bingwarabi bina baga lebu na semano mai. E peli avala. Andra bina ka nakai wara rongo sere tiko ene ngore na rarama place mai makoi. Bula bina ka e ingalawasa aminiasi. Malo abang bulat ko may Amerika pinakabagalebu kimang bula pinakatuko ni na kamuningo Amerika na singalebu ni kuwa Lucy B. Tano rebebo taiti ko be talei dora talei ndame tongo yongo talei rongiza lela lubu Lucy B. Tano bebo taiti ko ni ena itiko tikongo tokangango sangungo Santa Rosa tori katina isombo wa rakatoka na maramongo da ubesinga me talebi kenda mai kena tukutuku nin raki mai na tukuka kai na kamai rungu atoka nan raki ena tukuka ena kabini singa buke lulu nikua bula bina ka lorein ni buki bula sama tiku ningo ena korturanga makawa kere endo na sere robota itiko kina na bororongo tokongo kolini onriti ke ratuame bula bina bole busara na boleh una sama tingo mai ke muni ke sara na andua bota mai era non dei waseninga una go sana tatau we mama nindua erto sana semata non da bingarabi na isongo lo tu na New Methodist una go boleh una sama tingo mai ta baga nu indi binaka ke rausa tatau e ke me da non da una kataraba ni kalungata di samode Renga
Sengan dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko ni ndraiva, se senga ni waka motoka, kanda u dren na tutu beto seaki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart, mai Sacramento, merto talaveani na nung ni boli-boli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan Ono Toluwa Diwa ono saivarua. Erto ngarabatalanga ni kena lewa suburi ani nanomu yaya. Mai na nondro tostoa kena nomu mate ni katumba. Dendram beka nangola ni kibalilo tero pukuni oso pakadadaka. Sendrak-drakita beka na tos nimbula. Kuo ni lenga sinu ingawa-gawa. Nana magi mai kina programu warotaki. Mai veratau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo na bima manione na kabini bugululu bei Kemando e California. Bima mani duwa na singilewu ni lotulewu bei Kemando e Viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. Nongu chisu, nongu vanua. Warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. Eu na vano me sanda o tumbo en nantal no eu me ko do tu me um basai o ya me ko do era essa que tu sabo na me sai basai late na sunman me valile sa baricho na matagali toto ni bosta iya no na toto ni bosta vindo é na numinga ni dunrutu ay e number tal no okay ba binata yesterday she was sharing with us, or the husband was. He only reached class 3. And most of the things he doesn't know, he cannot write, he cannot read. And the amazing part about it, this humble woman sitting here, Ringetta Elizabeth, had the time for her husband. And just by being there, and as she shared in her dialect, as and when they go to the bank, the need for him to sign, she will help him to sign, at least to sign. And it's amazing because she said, like, from the good upbringing that she had, good life, but she came down and joined her husband. She became the sister, the mother, and just fitting to the life he had. And according to her, he always speak, on a high note. And not only that, if you hear him from afar, or if he's talking about something, you will think that he's angry. That's just the tone of his voice. So if he speaks in that big volume or louder volume, she will signal from the corner to switch down, turn it down, turn it down. And it's amazing, that relationship that sometimes we cannot describe. And sometimes we complain about our husbands for women, because we're all women. And one small thing, ngalu, or leva, or reitu sara, and they're talking to you, it's like they're not talking to you, it's like you're looking at the wall. Those little things that we do. But I'm amazed and humble with this beautiful, lady, who humbled herself enough to look after her husband and help him in every step of the way. So I was attracted to that. That's why I really wanted her to come on the stage today so she can share her story. Antiringi, sa doon ka na matalo niya lungo, nungurong ka na matalo no, ni kuwa. So na baya ni kibaka kimrovit talong kibaka ko talon no yan se men doon ka ikuwi nakati ko merkaba. Engges yang ini rawa, balita na buno ni nona bule ato kina. Nada mando tariko, na loloma. E quando que ko ekem rondo masumata, nada vai bukia. Iya. Ando lemandangan ngona meron kan membo ni to bolima ni nawili wala tabo ni ko sanda ule siti melebunau. Iya. Ena ni mbongi me vula di mele buna ni mbongi tau do ara ya una wili bola tambo mo makan ndola tu vide na buna ni kaselio e da vula di sa do tolo ya va da bana no kuleson oi le buna i balta rin sa rongo dau titu na buna
Me bom me daw wili be na lesson. Me bo arota ini na sa. Amen. Vinaka. Na vasota nela vinaka. O talita kana no tu kone kusin vanto ini rita somba no no bono. Amen. Naka valeu. Yeah, what an amazing story. Well, now we will switch to Maria Sakapo, who will be sharing with us this morning. My Maria, dabutangan na damo na coronel may kinikikilan no di vosa daru bisar may banam do ngato sarmay wate kin no mo business tu kan bikimay mitana kairo ni wikir na maramar warong chikini ko. Dagunga Maria tali torn bao au dabtu may nabtaw tunwa ang rome. Au susto nga mina oro susto katolika, alot katolika. Sa wadeng roro ng gutub-tubo. Ni tensyon yung lilin matupapalan noon yung business. Yung wala-wala tayo nga ko, na market may labas. Ni minista na ilachi o ni dula ng duli regal chiya. Yung gibab natin na alon na tampo, ni vi matakalay kaya din berin yung yandra o na yandra na bab natin alon na tampo, maso. Ni tuzo itundo mas nawa. Matakalilay? Matakalilay. Visinga? Visinga. Tundo mas nawa. Itu no mas kaya ba matubali. What's na masu asan do tlawan o basanga. Te uno go basanga on to itu recho itu music box. La to aser me ada valima besala ko kataloman. Ona masuleni to ngona no do basanga masuleni to akia do basanga. Ona masuleni bo allo me lumuta na pon ngu TV el maket do masuleni. Tamat merla mai mermai ana mermamau. Kakalo basangkara mera ana mermamau na kari na miti. Alapan siya tu dah apa? Untuk tak tahu pengen apa dengan babakau. Asal tu tak pai. Untuk tak tahu pengen babakau. Maleka. Asal tu mata kali lama santu layan, asal tu mas tu anu matokan santu layan market. Nanti ada nu market tebu asal tu layan turang sana. Listu bocman alon altam. Esana duru angkat tuan nunggu TV. Nah pek bapa ni duru ya esana handra betul. Yang sedang bantu ni uraiza. Nasinga ya begitu lah murna maramor apa ibi matanggal labanti no gula banti sauti aku do re na along do sa ayan aku do boleh pe na listen do da horona bilutai mendando liutan sana alon altam do masla ina anda do sa apa ni bisinga ando bisinga ni do listen no ni tulil matubal me do la nunci asan do ay sa vida no do tarongo ya sauti ya sabong ay ruwa sabong ay tul. Ya ma anra ya sabotu. Yang kita vida kalau ko masandu wa nunggu kakana. Nalabanti nakakana ni bistinga. Yang gibab natin an alonal tambo na matakalay ko. Vida na ba kina namo dalaman naman ni business na market Namo sa bulbulitek chukina. Yang wa za tu na not a property valuation. Okay. Nangon sa kinda ino nalubyan ko na atolo. Kidundan review mo do OGM na office. Mulai drop pick nagito micho no office. Ako sa kiereving ko posto, ay mo sande mo. Mo sanali tu ngay vale, mo na do dili tani ocho kay nakita garden. Mo sandu to huli mala sandu to ni dito lin matuwan. To na amo sana na amo. Paso lang dapat man market mo reta manda pulpul tayo to sa. Ginangono sa linggo dapat market sa sandu rider, poltik tayo kanyo. Paso to ngis turang. Pabla ato mo mengkan mandi mo to wala man tawol volta. Gilos ti mo to tang palmules na ni mas ang bitalwan ni. Ako na to mo na masula in mento blessed niyo nung pasende. Mo buli lang dagot tang tablok. Mo tewo inang business. Ini story mo kaya umebe. Sila na to na blessed niyo. Asa tambal mo to tambal will ko baka ngani ko nga ma-bless ni kiyaw. Bigyan mo to tambal ino wala Saint Mary's mali imbiwo lubyen ko. Do na singa sante blessed niyo may. Buwan gibulen da juice mi lubyen. Ausang gostar nga sa tabioka. Tang tabioka. Nanguna ya sa $20, ngono ko sa $50 ben. Okay. Ausang do lama iba na sa tunubi ikuta. Ausang bulan ko tang tabioka e besi nga niu simbay nga. Singa yang gibulan tang kunim binpin niu patirang bay nga. Mateni singa nagwalwal tay sing araw-araw. Ausang durang tong ka adi. Meu bitinyor sabi ilaytura na na market. Mateni ngon mo undang basan do restaurant. Bisa merame boleh no kuy. Na mateni singa me boleh ne boleh kena na. No kuy boleh usan. Estar nga san teu ino do business.
O te mai na root crops. San antua. Root crops oti o te hule na fish market. Saya do na fish market lista na root crops. Sa tuno na itu tau isa nala na bona ni da pasya la kata. Aku bilang te ina ni nyo ya Tokoniko. Iya. Pero nyo ya te esta lista matu nagu business nagu sanite peli ina bona pasya. Okay. Ya domingo sa chonga na bona pasya. Kama de ni ko volta kana tapioca, que ko bole andora tanga tapioca iliu, e rosu volantola, ndi ko ni ko volta ka kina, e bida i koramata, mana dona tanga tapioca. Iliu ando $5. Doni bin. Ni volta ke otike de na tanga, e bida ne la bi koramata kina. Nara ni 50. Ke bala na mo tumbo e tol singa volantola. Yango ni lim singa volantola sa e bida na bin tapioca, se lim mo sa satin. Tin so e tin so se. Okay. Ini volta ke dona tanga tapioca lim singa volantola, nada mana ke no tumbo. Ebi de korawata ni ko bulta ko china tang tapioca. Nanguno ko sa $50. Iya. Ko sa nagaratumbi sa nalilis tumbo. Iya, na tumbo eh. Yan ko takabach ko na doniti. Nada ba na no tumbo na dona singa? Doniti. Iya. Non ko ko takapasela tiko. Na business ke de ko kai ko takaba na crops la ko na ika. Ngo ko chiko na pasela. Iyo ke ko rede ke ngo e vivir tongo e raw e ko te me bi ko libo na no milabo. Na return. Pati lele na raw material. Seri na falawangan na babakaw raw na dakaba. Oh, okay. Amen. O talitaka na mo nakabata ka ng business. Sa dende toka? Dende. So kama di kibakain doon na bula? Na mo nakabata ka kibakain doon na madawa dapat na mutumbo, kain doon na bula dapat na mutumbo. Dapat na ilabi ko rawatikin. Quando $1. Okay. Ranito sa $1, nagto sa $1 na to quando hindi ko ng container. Nang kari do wala ng container do tsini. Sinapi. Ang guyan do dino. Okay. $10. Okay. So ni doon na singa vida nila ko rawat ke bakay voli ke na no mo doniti ke nakakan. 2 plus. Oh. Amen, yeah. Praise the Lord. Well, there is good business and the food for thought. You know, she left her job just to come and look after a child that goes to kindergarten. And she cannot continue to do that because she was working. She resigned for that purpose, to look after her child. And in that process, she started her business at the market in Lambasa. So when you come next to Lambasa, or if you're around Lambasa, or if you're listening from Lambasa, look for her stall. Best bambakau, best topoy ever. And the curry and the serve that she has. And she will give you her number, so you can even call and order. She'll prepare the order, put it on the side, and then she will sell her stuff. So you can pick your order, pay, but pay first, then order. Nondi now. All right. Now we go to our last lady for today, and she's Mrs. Vonibaka, all the way from Taviuni. My Auntie Titilia, what's nga beki mami na dapat kimi na katmo ni what's beki mami singa ni kwa? Na adak mo Titilia Bunimbaka, au dabu uman na horo na balimbale wa ile bisip sabo. Pambula nga igwa ke be mto ibale na. Au mbula re mto adiku, mto mbula re au do. Naka. Sembula no menina? Ayam bagi awal sunga bulga olo inaku. Kimi establish te kini bulan na tina meni? Amen. Amen. Nakabali po na abay susure. Ikaw takapa umay paya tungang auna. Ang ba may pating tinawag na uniguan. Ang ba may katibo kinaipa tin alkas. Bale amo bay susure ikaw takapa umay paya. Nakabali po na abay suskona. Aun ano akin na nga on pula di reniguan ako taw ikaw may abeuni. Ang ba may katibo ikaw para tin alkase. Au tau duri umbani buladi ma ai ngau le babi ni pinaka nakalo ni suli ubeya wambula rame karabi ikinai abi ni besinga babi ni pinaka urang awa iku tinani u makani yado sarana korni buli osadaga ya donga nakalasi walu au kai babi ni pinaka unang bulan ni tau lamanyau memble ama ya donga unawa abu maigina nangauna rusa makani mai igo kinai na alomani sukolo ureia au kai tau ba tiba iko mau 6 bulan ni batung kau na tau lomani au
atau karabiau bare ba in roa lu beruka au ba bina ka kina nang bula au ba mai bula re au ba mai iko na lo manimbai rekoi au ba mai tibanga kina na langi kalau na be bambulai umai na kumpula ra no mai iko kina na singani gua au tau iko ibale au tau kanga beira marama tau asenga ubeira be karenga kina bulan ni bisinga kena bulan ni otakaraba iwa kalau tina ia bale kalau baru kalau rebe kia au batin akina ni kuwa au tau bau ke iranga marama na kumbulan ni bisinga au tau apolang ubeira ati banga uha kare aku tau be alno akina tunga kai makani kare bale amerau ni buke nga igwino tambula na bulan ni megi ala ko patitono iko na mani kalau ena bulan dire ni kuwa Vinaka. Wata naka chiko koi weekend na menda do tukuna vitan lo taka na kai vinaka. Me vinaka na londa. Bere na kalungo saru vinaka leba na kai taka na bula. Pambuli ko mena to bimate sulibi konde no wati na vinaka endo ngarabi ko. E vida na lubi mani. 5 luberu. Hena awaruka uluma ua ba me ka vivi na ro tolu ini katunga. Okoe to bimate? Pomuli maru kala koi balimbula. Kaya lagi lai babal ni bulan ni kara iwa na uto. Ba lako na bulikas ni buli. Maani tem harun ni tem ba may practical na Holy Cross College abi uni. Ba may puti nga buro kinayabana. Ruka kay be kau buro balin bulan may LA TV. Ba abuli may bege ni ba malumalumo iwa na uto. Esa ba kibita sa mele? Ba bagi ini katiwa kina. Kwen kaston doa ya? Uluma uto. Gusto nang unay ko nanumi ko valeu tela sabi ko isatin ka di una baki na nomukili ko na may boloboli makanirawa ka wala ko duruma na nambula lubiru elewa mo se loku eu kai ba bin na kinakalo na unay ka bibigyan na nambula ko ba iko na lo mani ba i ruwa utuluga ini me iko may suba yana na ko tiba mure iko maya onam pula lu beiru ka tunga ngone leo mba marro sabani kalau au ngone ka tibi kina onam pula u ya lo makading mele au wilani tunga banware oke mana lau kin kandina au songa le bustar nga una auto bana numi ke au bana numa onam pula au nei bosa au nei pakarau tunga nga una ruha iu kina mai balik kau wasara ruha be busake bai alkas na bukuni leka ruha la kau rumah ni ba kau bermai tunga marama ina lo mani aku ma abu balik au kai ruha iko bali babe ina ni kai patamberi au ya kana kira uti apa lebih ikut tunga ka au mani tambi sara kina sakau kosong au kina elo kuna kuduru au ba me urrawa ni nga una bosa me kino hebe au kai kai mo hebe au tunga na bosa na tunga kau te rebe iko e tau boso tai kau kaua wai ko mangaluma ngau au ba ngau sui na wai ka no ni ngau no rongo ta ina na bosa me abola mai biau au me ke bu mena ngau na kona au ba obale mo to ba malu magina loko me lulu bu bale mena iko ida ko ya me iko au ira na ura be ke ngai ko be ngum au to ngole ya ba le bol beku ele wa me leka au ami ka abang berma tunga me tan o tunga bare agere me au ke raga me ka ba boleh kan ruati ba boni be karabi kai me ka be bonum bola la be au ro ba ikna galo lai uba tunga anak ko ro ba nanu tunga ani nga uba na wa galo me rumbul Nakabali ba titi na kena waseti ko bekenda na tal na matakan singa binaka ni koa ndo na luvena ulumatua bakitin kadiwa lo reve ko ni ndo na garai na tivuso la ko libuli ngas ni buli na FNU en bakita ba ya melanga kinoko arwa tolu ingato 2011 langa kina na luvena ngonela ko torin ko tiko ba't saan bagitin ka diwa? O libak samta ka na bakini makumbungo.
ni Joshua. Mendo ay sa bula patiki ko nandun ng malabo. Kotorin ko kinasendo mista ka na lubian. Nagka ko endo na numan na noni balabala. Yan nakaisulibi ko na bakit yung nikila ko na ngonelang ko na lubian na ngonelang maro na sa nikalo. Ngarbi kalo badi ngo ko ni ndo na bonobi na kataksara. La ko kina na lubian. Yang gewasi ko ni ndo na kay matali kina na lubian na. Nabi kaya wasibi ko rondo bimba rondo koko me non tota koko talangan no ko. Nandun ngo na rondo vivo sa kikoko kina gela ko na lubian ngo nela ngo ge kabi ko men tambe bandera. Betu ko na matabi kwento na kang. Nang naronda bi kinasangay tu ko na ko be tinana. Kendo koko tu bada mana wasnita. Oy ko mo malumunga mongal. Quando na vossa ni lubian e bakay tur ko itu me hada mo ni ko vamal mulum tiki koya e endo na numa kina bakali na lubian. Hindi na ni sa may takali. Lima na kain do mana nubi ko na noni balawala noni vossa na kain do da kava na lama ni nono mata bobali. Binakabali na wase no mo talano be ke mami na singa binakanikoa. Babuli di ke mami talanga be ke mami sembula ti ko na lubianta. Biao perto na makumbungo rto lebi to na makumbungo. Ko en kastunduan bakit ni kadiwa ko en nintunduan bakivang. Nalibon ko na rakabat sa nakaya bakay ko sa kani marutaka. Libon na kay sa kani bakit iko namak. Be ke mani na balweni. Darong ato ka na noni talano keba ka manindo na ngauna ato do na kabir natabi ko binakata mo data dun rubatungan ng boletelen renre se me ngeng do na kaya de bir se me kautani na non rambula libo na nguna eba ka ndan do tortu ba mamanda ningo na me kaulebikin na bula keba ka me itarongi ko na kalo natabi ko binakati ko na kaya ono wasota kede na malumulo au na wasota kede na dala kede da ka na lubengo bang bulay ko nga. Ini simbolo chiko na lubiamo, bula chiko na makumbumo, be bakabiao. Okay, like kena ngona weekend. I mean, the manira na lubianda, spend time with them. And that was part of our training to yesterday as we round up this first sitting. After this first sitting, we will have a break. Then we will get to hear the Yahweh brothers before we have the second sitting. And yesterday we were emphasizing, we are actually here on the Leaders Congress for the leaders. Here in the Northern Division for the ministry in the church that I go to. And we have in teachings on how for them to manage their zone well, but also to manage their families. And one thing that we emphasized yesterday, the time that you spend with your children, the quality time that you have to make time for your family. The church run on its own. There are programs for us, for New Methodists, for Tuesday. It's actually set aside just for the family. And you sit down with your family, talk to your family, speak with your children, spend time with your family. As you can see on the printed media, as well as on the news, there's a high rise of HIV cases. According to last week's report, 552 new cases. And also for the grants, right to the never-nevers that never used to be known before in Fiji, but it's there at our doorstep. So all the more for you to spend more time with your children, hearing her story on how she appreciated her life, being alive, she's sickly, and also missing her daughter who is 19 years old, and I believe to bring it to your home. If you can allocate some time. For New Methodists, if you are New Methodist and you're listening today, remember, Tuesday, mark it off. That's for your family. No church function. Sit at home and spend time with your family, quality time with your family. Vata bato na usas nimbula, usas nitakataka na visinga, tabole mo, bitabatikitin do ng una, mo dabikin na kinalubemo, mo kota na lubemo. Merakila ni kawitaki may bali kedor ni da kabach kana kendra abuliti ko non resulu varunguti ko na vale vondo ko na motoka iko sana no mas akwaya na bule ko na silebo na lubemo. No, those are material things that they will never remember. It's like, okay, I grew up like that, but there's no feelings in it. You need to provide that passion, that feeling, that love that they can feel, not the material things to supplement your love. There's no material things you can give to your children that is supplementary for the love that you can give as a mother and as a father. So go back home and love your family. Go back home and love your children. Because the report that is just released last week, I was presenting in the previous Leaders Congress on how it came in the Fiji Sun for this finding in the Western Division schools. Look, it's not the high school students that are being affected, primary school. Class 6, class 7 students. And you're talking about 11-year-old, 12-year-old.
And they're joining this app, and it's called Telegram. If you see your phone, your children's phone, check out for this app. They must not have that app called Telegram. I never knew much about it when I read the Fiji Sun, but as I come to the next day, I saw this news that came on CNN on how the founder of this Telegram, the two brothers, they're actually Russians, and they have also French citizenship, was arrested in France, being the founder for Telegram. And they are on the Forbes list of millionaires, or the richest people in the world. They earn, between the two of them, 15 billion. Well, back to the current. That Telegram app, when they come on it, the finding in Fiji, as they've announced out in the Western Division, class 6, class 7 students. So a reminder to the parents from them, from the police and the community policing, to say, ningon na bibikin ni vale na luvemo, make sure ra the koribuli. Lebibirang one is niya the koribuli. Sa joint ko na app ngo na Telegram. What they do, tambaka na non ray tamba lubumale. They post nude photos, naked photos of themselves. They even record short video clips of themselves, and they post on this app. And as they post, they do it trading for $100, recharge cards, and new phones. And this is happening right here at our doorstep in Fiji. We cannot be oblivious to the fact that it's not affecting us. So you can be watching the news that happen all over the world, but it's right here at our doorstep. The finding effects. They're going for a joyride. And what is joyride? Well, it's joyride. Class 6 and class 7. Sinya the Korbuli. Na kaya toron attention vi virto na department goes and policing go na do na gonel primary school sa sengo lang ni biti ko na app the Telegram short video clips ni pornography naked photos o sa vangara client o sa taray ni na client na numa primary school. So if they're using that as an example, I want to share it on this platform for you to look out for your children. For me, I cannot find any fix. That will go to another level. We cannot change that. The world is evolving. It's taking us to another level. That's in the Tarawa, in the Talangaronica, ni Senora, ni other weekend. Saya the may viti. Such kunga weekend. Or Kendanga Mendabulida, how to accept this thing that is coming. This app was not there. We were primary school. Oh, never in our mind that they're doing those kind of things. High school, yes, but not primary school. So it's here. Obakambuta na kanga na rin dakaw, dabe patikin na luwi mo, wasa tunga. Wasa. But as you speak to your children, as you counsel them, as and when they see these things, so they hear from their friends, whom they spend a lot of time with, 8 hours in school, they can be easily pressured and tempted to do the things their friends do. But your words of counsel, your words of prayers, your words as a parents, will challenge what they hear and challenge what they see. If you don't talk, they don't hear you. If you don't pray, they don't even know your values. And if you don't show them, then whatever they see from their friends is gospel truth for them. And out of curiosity, they will go and try and find out. And in the process, they get themselves involved. And worst case scenario, they get addicted. So you cannot free them from it. So another reminder as we round up this session this morning, find time for your family. Appreciate your children as we hear Auntie Titile's story. And also, don't just sit at home. Create some business. Like if you're part of the church, do some good administration that brings about blessings to your life. And also for her, if you meet a husband that you say that is lower than your qualification, embrace them. According to her, she never looked down on him. She looked at him as her equal. And not only that, she helps him in every step of the way. So you can identify yourself that is relatable to you, or the 4 ladies sharing this morning. And thank you for joining us this morning. And we have the great Northern Division ladies that are here with us. So we'll give a big hand clap, and also we will grace you with the Yahweh brothers. They're singing this morning on the break, and then we will have another set. And while the Yahweh brothers are singing their song and you're listening to them, always remember you can get a free USB that has all the 3 volumes of their song, and call one of them or pop in at my TV office to Elijah Volono and the 3 singers, a trio that they are singing. What they try as much, they feature people. And the interesting part about it, they create the song, originally composed the song using the preaching from the church.
just to inspire others, and also in the hip hop hit that like the youths will find it more interesting than the boring note. So they are gracing with that song. As you hear them, always remember there is a USB out there that is free that you can take, play it in your car. For those of you that are tuning in from overseas, I brought some with me and I gave it to you people in Europe. Australia, I think people are getting yours as well. So don't forget to ask, because for long drives, it works. For the items in your zone, it works. Because they cover all, the praising, the worship, and everything. And it's Vinaka. Na nonda Vata ki City Veni Raturala and Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kochi